And guys, tum non bang hedi nang tum pan musi kevai sinang pak lang cheng po deh. Guys, đó kado ko pan sa tami pini nang lidom pan putot kardom pa jelo. Nono sodak nili video one be sa tami pini bangke nang tum pan isia video nang tikilo lapen lanon nili ki odong bangke nang litum chini lo lage plastic athema jo botor hedi an me o e mane la arni oblumen hedi enke by chance mo arve nang jang dun na poyat la hedi la sila plastic da chewan lo la pen ke ala arve adak da hul an ke nang litum pan by chance arve nang jang pusita me un an penden bor ipo pini ke nang litum pan video nang wan pipo la pen la bang so a video bang ke pini rit ke nong ji la si nang litum pan nang paklang le jo athak lang tha la si pini la pini ke. And guys, tum non bang hedi nang tum pan musi kevai sinang pak lang cheng po deh. And guys, tum non bang putot nang tum pan nang pak lang non ni gitu dim ke ladak lo an par ke la non ni tum kevai bom la ke musi nang tum anat kuson tong amen kirne nili tum anat bang ke la ke musi pulo la non ni musi nang tum pan nang pak lang po deh. Musi ta. And guys, tum non bang ke la kevai tang musi le deh. Par pui nu lo. Anh kia là non đi tum kevai gì cả là lóc lô là kevai gì lang jong kia là apu bang ke Yunis napukta pinu lo đi tum musi vai bom là pen là ăn đẹp đấy là attack ta đó là hala ke. And guys tum non bang ke hedi ni tum amusi ke la ija ya manta do olang sitami la an bang ke nong so ke nong apornai le thilo ma didi la non ni tum alom so ke sang hot ke vai palo đây musi ta musi ta hedi vai tang an lo an par ke non jo rit ke nong po dang nong lab lab lo an par ke ni ta nong den po itum patumi pen ke nong halapu pen an lo de aling pen ke non bang ke lapu attack an lo an ke non rit ke nong nang lang an thunan de. Guys tum ko son lo ne mahang amta ne tim nang ke check hedi thak solo ne mek ta mo pen ta la son si pu ka che hen not lok lo ho ne mek ne mahang ni ring ni keng amta hedi kuna chuta jo wang lot lat ai se lo anke tim nang thek thiu lo par ke hedi guys tum non dang ki a video la po anat lo